Asal ba nelik kéné, da macem-macem, amongkén ja kekeh nak muani. Asal ba kurenan nelik, apa buin nganti nyelep, apa buin selep-selep. Akit barongé di pura. Suud karya, tunas, padiné tunas, jadoné tunas, umbi-umbiané tanem jumah, satmaka kelanjutan dari proses bagia pula kerti. Pak Bo mejeki 2 juta kalah. Orang kalah satak, gitu. Pang sing bujuh bungut somai tu, ketogang tanah cepang tu, tug, tug, tug. Tu Betara Sang Hyang Ibu Pertiwi, Ida Betara Napak Pertiwi mangkin, mangda landuh jagat titiangé, cakupang limané di ubun-ubun. Nak makedis pang telu, pang 15 pakai kedis ini. Adi komplain, pemedake mangku basah no. Woi, moncang hujanan tuh. Enu tuh. Kuang energik bin bedik. Cara nak gelem masan gamelan. Enggak buung. Sing awak ji buung. Padahal jadi ibi kan buung masih wakil gubernur. Nah, wakil bupati gagal ya, dah. Nah, sing kéngkén biar buung, kan hujan ada di Bayu. Nah, sing kéngkén sabeh, hujan. Aja, Ibu Betara. Ini main lah, hujan. Ini, dia cuma bapak-bapak yang bebuung ini. Yo kan tis pula situ. Nah, kéné, kéné ajak moné lah motor rapat dan rapat keluarga. Nah, jadi ingetang dadi kasar, nah, kayaknya ajak ke PKB pasti kasar. Waduh, kéné dong. Kalau nak cuaca niki gangguang, cuaca hujan, nak niki aget boleh dia berdalam. Turun kabéh. Aget idang ngigel lungsang. Turun kabéh. Berceruntuk ngurcuk. Tapi sing éngkén, nah, anggap kan cara rapat kéné nggih, semeton krama sareng sami nggih. Nggih, niki sampun maprani pada kénten aja. Ruang bahasa pada kénten nggih. Wangunan apa dari Ida Betara sampun puput kénten nggih. Sareng sami sampun setuju niki sampun. Niki cara pemilihan. Ya, Kéné, kéné, kéné carané, kéné carané. Nyén ngaba pajeng, sini aja pajengé, Bang. Sing, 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 aman, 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 aman. Nah, Bu, itu nak mula cuaca melaib-laiban, terus anget-anget. Ndang, ndang, ndang. Ini sareng-sareng nak sica, ndang, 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 ndang. Ndang, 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 pang ndang, pang ndang, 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 Déwa Ratu kulkul bulus. Nggih, sami. Sabar, sabar. Ini tiang sing ngerti, ini misi terpal, misi karpet. Mula sugih gumi di Petiga. Astungkara tu nyidang ngodak ngapa adané ngetus Ida Betara jangkep kanti Ida Betara melinggih. Ulian apa? Ulian sugih, ulian persatuan semeton di Petiga nyidang mewujudkan sebuah mimpi yang luar biasa. Liu gumi naké sugih-sugih, barongné mapalasan bisa. Bisa rangda medung gitu. Liu nak genep-genep gumi, jadi makanya sing kena pangadanin, yang penting iraga di Petiga. Pemilu sudah berlalu, politik sudah lewat. Mari kita bangun di kondisi yang kondusif, bagaimana untuk menciptakan seni dan budaya tetap ajeg di mana pun kita berada. Padahal né sebet kena tiang, né sebet. Tahun depan di Pekaseh kan gagal. Ada busan ngigel di Sibang, tiang busan, "Pak Sengap, batal koné gagal nggih." Nggih, mriki bénjang ngalih suara salingan mai jumah kan sing mahal kagak. Nak swadarma, tapi apa salahnya kita mencoba swadarma? Dadi pragina astungkara, bang ngigel. Nah, sing nyidang mula ngalang gumi Petiga, gumi sejuk ini. Dija ada taman di seluruh Bali, pusat tanamannya di Petiga dekane. Gumi hebat. Gumi sejuk, makanya gumi Petiga itu gumi yang luar biasa. Kalau melihat dari konsep iraga ada di Petiga niki, nak gumi ini orang subur-subur, makanya orang gumi ini tongos yéh, nak yéh. Makanya ini nak apa sarwa mentik. Makala sabut teduh Ida Betara, misi grebes ujane. Nak yéh nika simbol kesuburan. Siapa dalam keluarga simbol kesuburan? Yéh, nyén yéh tu, nak luh. Kalau benar memperlakukan wanita, maka suburlah sebuah rumah tangga. Maka tiang, jero tiang, biar jelék kurang aja kalaba kija-kija. Ané jelék ngelah. Gitu dengan. Nah, sing dadi macam-macam aja nak luh. Makanya wanita itu memiliki tiga peran dalam keluarga. Satu, nak luh tu dadi Dewi Saraswati. Ilmu pengetahuan. Kenapa nak luh ilmu pengetahuan? Basangné lebih luas. Nak luh kéweh ada emosi, luas basangné apa? Karena basangné mulahan ini. Ya nak muani cepat emosi. Kenapa? Karena basangné melontot bina tengah. Bawakan di tengah. Asal bo nak luh bang kon ngurukang panak, jeg énggal ngerti panakné, asal bo nak muani, Bang, kéwehan tiang bo contoh. Asal ada panakné gitu, "Pak, ada PR, Pak." Gaé padidi. Ada ci mai SPP sing bisa nge-PR. Coba méméné sibuk grup WA wali murid deh. Ibu tuh punya PR, Pak Yan. Coba, coba apa? Cek sibuk, méméné lebih sibuk, panakné tetap mabar. Main game tuh. Karena méméné ibu itu adalah Dewi Saraswati. Yang kedua, wanita adalah Dewi Sri, penyebab segala kemakmuran ekonomi keluarga. Kenapa nak luh dua kis pipis? Karena nak luh dua ngelah dompet, dompet ané majepit, ajak dompet ané majepit. Majepit di lima, majepit di selangkangan tuh dompetnya. Makanya mau kis pipis dua. Paling aget anggona beli skincare, ke salon. Ke salon cepot, tak ikat paling mahal. Pak bo mejeki 2 juta kalah. Orang kalah sata. Gitu. Pang sing bujuh bungut somai tu. Kalah, Pak, kalah sata. Tak piah. Tak piah beda tu ni. Nah, ni lu coba paling aget, paling mahal tu anggona meli tas merek M. Ajak meli kalung Joda. Kurang tiangnya begitu, "Pak, odalan di pura pas purnama jadi tuni sumbangan, Pak, odalan di pura kalung mama habis, tu kalung kuluké saluk." Kurang tiangnya perlintis sajan, ke pura tenseng apa gebogan. Sing taén, tas, misi M tu misi HP, iPhone 14 Pro Max. 17,5 meli itu sisan pilkada atau kan. Kelas aja mula ulang nih. Makanya kalau Pun kasing ada yang apa, buka kerauhan apa itu pang nyidang cang ngigel. Nah, nah, kayang ngigel, kayang ngigel. Aget masih ada ngigel, yang bojok suud pilkada, bojok telah jolo ulahnya. Dari tanah danginnya Tanjuang nak meli, sing ada ternyata baru tulis semua lah di sana. Nah, masa nak meli. Makanya ya nak lo tuh kita kurang daya jaga pura sing teh ngabo gebogan, sing teh ngabo canang, sing teh ngabo tas. Hanya HP, saya langsung live TikTok. Mabakti bisa live TikTok. Munggah puyung, kéné mau lima nih, ngidem malu tapi matanya nyeledet gede. Nolih HP di muka, ada nak mabalih asal, ada nak mabalih, aku bin ramé nak mabalih, kemuk-kemuk bungut nih. Celebé cupang sama mama-mama. Padahal sing mantra. Ke pura sing apa bunga, ané ajaka nyen, I Didik, neked di pura neked, Bu. Mungkin muspa nggih, sama titiang sareng sami, bombok I Didik bunga. Didik dupa. Pegrenep gelang, gelang kan isi 14 nih. Gelang India tuh. Ini palsu gitu. Itu man muspa kalah kleneng mangkul. Munggah puyung krong suang. Yén mapunduh PKK ajak 30 kéto amat, ya jelegong seng. Nak luh makanya disebut dengan Dewi Kemakmuran. Nomor telu, wanita adalah Durga. Makanya rangda, kenapa rangda tuh nyonyone selalu ngelenteng? Kenapa rambutnya nyapuh jagat? Kenapa nelik? Kenapa nyelep? Simbol wanita, simbol kesuburan. Susunia aneteh ring pertiwi, ni memberikan air susu pada kehidupan yang ada di muka bumi. Sing jorok tuh. Rambutnya nyapuh jagat karena rambut itu merupakan mahkota. Makanya nak lo tuh harus nelik yang ngorin panak. Eh, nelik ngorin kurenan masih gitu. Sing perlu munyi, Pak. Asal bo nelik kéné da macem-macem, among kén ja kekeh nak muani. Asal bo kurenan nelik, apa bé ngadi nyelep, apa bé selep-selep. Ya pasti nduk bapaknya. Geli lo itu. Makanya nak lo, makanya nyén nak lo tuh icer jani, sira nak lo nika. Dalam sastra Bali disebut wanita itu adalah yéh. Nak lo tuh cara yéh. Yang benar memperlakukan, dia akan menjadi hal yang sangat berguna. Tapi salah memperlakukan wanita, maka dia akan bisa menghanyutkan, bahkan membuat hanyut, hancur semua yang dilalui, termasuk batu sekalipun. Nah, luh tuh. Maka nak luh disebut dengan yéh. Maka dalam bahasa Jawa kuna, luh artinya luah, luah artinya yéh. Asal bo nak luh puas, pasti meyéh. Pasti dong. Kamu lakon itu. Maka nak luh di yéh. Yéh uling di gunung, membah di tukadé ke pasih. Yéh uling di pasih, menék ya. Pertemuan yéh kelawan yéh, luh kelawan luh, dadi luh-luhan, makelo-makelo kebaos loloan. Ini artin yéh. Makanya raga di Bali nak halus-halus sebenarnya nak Bali ngujang koné misi rangda, ngujang misi barong, rangda orang simbol keburukan, nyén orang. Rangda adalah simbol daripada Ibu Pertiwi. Barong adalah simbol daripada Bapa Akasa yang memberikan kita. Maka dija ja ada karya gedé, dija ja ada karya ngenteg legi mapadudusan mapenawa ratna. Misi bebarong aji padi, mitene misi pala bungkah, pala gantung, pala sari. Sing milih barong, akit barongé di pura. Suud karya, tunas padine, tunas jadone, tunas umbi-umbiane, tanem jumah, satmaka kelanjutan dari proses bagia pula kerti. Nah, ada yadnya kita nyilih barong, bin uliang paling akhir, raga kan nyilih pipis, nguliangnya kewah. Makanya itu dapat jemah temen, banyak mentik, tuh tanem, gitu, jadi barong. Banyak barang-barang, banyak mentik padine. Nak kéto, cara kurenan jangan jak cara rangda ke pura ini. Ajak ke pura skincare. Wih, mau serum nih. Pas lebih nganggo serem tadi nih. 3 bulan nganggo serum ajak kampanye putih kulitnya bong selem. Mungkin putih bong selem, nas, sesanggul mesemir, barak tridatu tadi. Tuh pajengin ke pura semengan je karena ngiring tapakan rangda ke pura. Nak kéwa jani nyatuang makanya nak raga dadi jero ini luar biasa semetone itu di pediga yang demen kéné. Ngoto dekat itu jero keling, Kang Hyang jero. Uli satua kena ben. Ya nak tua-tua nyatua kéto. Asal bo nak tua, nyatua kudu nak tua, lén satuané. Asal bo nak cenik, nak cenik, lén satuané, nak cenik-cenik kéto ben. Eh, Ci, ija masuk. ABG, ABG betul. Asal bo anak lé bedik, umur 20-an, megaé. Eh, Ci, ija megaé. Asal bo kelian bedik 25, eh, Ci, ija nganten. Eh, kuren Ci ija. 25, 30, Ci udah lah panak. Asal umur 40, eh, ci udah cucu. Asal umur 50, eh, ci sakit apa kan bang lah. Asal umur 60, eh, ci timpalé nyén kena hidup. Bu umur 80 kanti 100, mengkelo bahasa deneng kena. Ci nyén. Pikun, no? Pidan ci, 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 ja makai ci, ja masuk, mengkelo, mengkelo, ben tepuk di balik belengok, kene bos 100 umur, bos sabur. Ci nyén. Makanya siklus jelema itu nak cara perputaran waktu. Makanya nan bakti Ida Betara mangkin sampun karadep, sampun kaplaspas, sampun kapasupati, masucian ring Batu Bolong, pang nyak cara adané Batu Bolong. Manik Corong, tembus. Bagaimana kita menembuskan antara serada dan bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, pang nyak tembus segara kelawan gunung, menyatu menjadi sebuah bingkai, inilah bumi petiga bur buah suah. Mun bumi makmur né ulih ngadep pot kan nyidang sugih di petiga. Ulih ngadep pot, ulih bunga jeput jumah pemula tai pemula liak mentik. Dini tai sambahan tadi punyan soko tu punyan jepun pucuk rejuna tiang biasa kali ini jumah tai sambang liak mentik. Liak ni ngacakang tai ni lah gitu jumah. Nah, kalau orang gumi ini melem-melem diberikanlah iraga wawasan yang berbeda-beda. Itulah Bali. Karena mayadnya ni kena simbol telu. Maka madan petiga. Telu dasarné bur buah suah. Betén, tengah, atas. Betén segitiga. Apa ja gaé yadnya segitiga betén. Makanya ada ngaé segahan, nyén ja nak ngaé segahan. Yén serati ngerti tentang konsep segahan, sing dadi ngaé segahan ban merepah harus nganggon tangkih. Segitiga tu. Pondasi, betén. Yén di gamelan kecek, makanya kecek misi penyu, bedawang nala tu pondasi, sing ada kecek misi pecel lele. Penyu isine tu. Yén di manusa dia segitiga ni betén di cawet ni. Nih pondasi dasar mulang pekelem mendem pedagingan. Makanya konsepnya bur buah suah asalnya bangun cok megeburan gumi gitu. Makanya jangan macam-macam betén segitiga bur. Menék segi empat di upakara napi klatkat. Cepel. Segi empat menék oyong di lapan pelinggih kalau ada asagan itu soroh merepat. Aturan anggon sok keben merepat oyong. Dong jang daksina itu. Ane merepat-merepat itu. Yén di manusa dija baju, sangkala baju nak pidan merepat. Nah, baju motong pasti merepat, mari nyangin lengan. Yén nak dua pidan misi angkin. Jadi ibu-ibu nak lén, beneh dengan nganggon long torso ukuran 38, karena bas gedé Gunung Agung ajak Batu Karung. Ané 36 saluké meliah lah. Lah, iraga dadi mangku amara ngwinten ipuan gitu. Yén sing tolih bas ada gitu. Nak mengkedis pang telu, pang 15 pakai kedis ini. Adi komplain beberapa mangku basah no. Iraga bengong kok udian ini. Ini per-peran kan hidupnya kok. Nah, kalau dia pernikahannya segitiga nih, tetap ini harus segi empat. Jadi gamelan gangsa merepat, maka simbol daripada tapak dara vertikal horizontal ngedig menék tuun nekep ke samping, ini adalah simbol daripada swastika seimbang. Maka nak ngedig gamelan beda nih kan rasang gongé do tok tok itu dari pegawai asti asal ting ting rasang menék lantas bunter. Yén di banten daksina isine soroh bunter. Nyuh, tingkih, angi, pis bolong, bungkulan, soroh bunter. Makanya harus nganggon pis, harus nganggon taluh. Harus nganggo pis bolong, sing dadi nganggo pis kertas. Karena simbol windu. Kenapa pis bolong? Bukan ada hubungan jak Cina, sing. Kenapa nganggon pis bolong? Karena kebudayaan yang menggunakan uang kepeng pada masa itu adalah kebudayaan Cina. Maka yang identik dengan kita adalah yang bersifat logam. Cina memperkenalkan budaya, maka ada pis bolong. Yén di Belanda mungkin terkenal, boh, nganggon pis golden zaman pidan. Yén di Banten tuh misi bunter-bunter, maka yén di Begong, gong ini paling bunter, paling sedur, ada ngejang gong betén pasti tegeh, paling tegeh gong. Yén di manusia nas. Maka nas bedur, doa betul, nas keleng ada ini. Dur harus pikiran kita harus jernih menuju kepada Sang Pencipta untuk mewujudkan jagat petiga yang adiluhung seni budaya eksis selamanya. Oh. Dharma Wacana nih, laju lola nih. Mampu ngalih suara aku nih, cang, sama pilihan ini. Man bedé nah sing engken. Nah, ini pidan-pidan tuh, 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 mang bin kayang nih, bin jumunin gitu. Ya kagét kan. Jumunin maksudné bin uli kaja menang kelod gitu, uli kelod menang kaja, jumunin idupné sing kena ben. Nah, aduh, jumah di Padang gitu. Nah, ini kéné sing nyak dadi Betara Hyang Guru payu. Mati payu dong. Makanya sing kena ben idupé. Nyén nawang Pak Jokowi dadi presiden. Nyén nawang Pak Sanjaya dadi bupati. Nyén nawang Pak Koster bisa dadi gubernur. Nyén nawang. Nyén nawang sing bisa kalah. Bisa masih menang. Oh, kenapa? Makanya raga bukan kalah, hanya kurang suara kan. Ini ngodok angin kauh sing meduktuk mabongkol. Makanya raga lan bareng-bareng ngrastiti ring linggih Ida Betara kawin mangkin. Bénjang mapinunas titiang. Asal ba Ida Betara tedun napak pertiwi, da iraga nyemak HP. Rekam, da. Ané paling laku lakukan adalah pertama apa? Ketogang tanah cepang, tug, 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 tug. Duh Betara Sang Hyang Ibu Pertiwi, Ida Betara napak pertiwi mangkin, mangda landuh jagat titiangé, cakupang limané di ubun-ubun, duur Siwa Dwara, duur Pabahan, sing dini. Di duur Usahan adané, Luh. Pabahan dini, Pabahan dini, nak nyakupang lima duur Pabahan, karena disebut dengan Siwa Dwara, Siwa Dwara. Keluar masuknya Siwa. Di sinilah maka nak cenik pidan, ketika cenik dini kebut-kebut. Kebut, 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 kebut gitu. Sing di Usahané dini. Makanya cakupang limané Ratu Betara Jagat Petiga, sampun kodak Iratu, sampun kapon Iratu, sampun subakti damuh Iratu sareng sami, lédang Iratu mapica wara nugraha ring para damuh Ida Betara sami, gumanti jagat Petiga nyansan kerta lan jagat Ida. Tuh tunas. Asal pun masugih gumi Petiga bin 6 bulan, bin bé raga orang main gitu. Ja pokoknya kangkok, da mikirin ongkos, mau ngajak raga, bang bendaharané mikir, dekak mikirin. Bin payu cang pidan dadi wakil sing kayang wantilan apa cang main. Ini terpaksa montor nyilih tuh. Lah madep tuh. Ini ngodok angin kauh nih ajak. Nah, ya pada jani ngayah ini ngajak nyama di Petiga nih ngajak I Séngér, jelak koné ngér. Ngér.